¿Qué fue lo que hubo? ¿Dónde? ¿Qué? ¿Qué hubo esta semana? Tip número 2. Pónganse el trapo para secar. El secador, más bien, en el hombro, cuando están haciendo la limpieza, lavando, moviendo, secando, sacando cosas del secador de trastos, pues porque tienen que secar cosas. Y si se necesitan secar las manos, le entran ahí más rápido. También lo pueden comprar en el donde sea. Pueden ir a Dollar City, pueden ir a La Torre, pueden ir a Walmart, pueden ir a Cantel, donde haya tela, éntrele, busquen ahí secadores y los van a encontrar. Tip número 2, trapo. Estamos.